Glockster on vahend veebipõhiste plakatite loomiseks. Plakatid on hästi multimeediarikkad. Siia võib lisada nii teksti, videot, pilte kui ka helifaile. Selleks, et Glocksterit kasutada, tuleb kõigepealt registreeruda, lisades oma soovitava kasutajanimi ja salasõna ning meiliaadressi. Seejärel tuleb meili peal kinnitada Glocksterit tulnud kiri lingile vajutades, et soovid hakata teda kasutama. Nii, nüüd kui sa oled registreerunud, tuleb siia sisse logida. Näitan siia login ning lähen siia oma kasutajanimega ja loomulikult salasõnaga. Nii, ja lähemegi hetk läheb aega, kuni ta nüüd sisse läheb. Ja nüüd ta soovib, et ma lisaksin siia mingisugused lisaandmed, näiteks oma sünnipäeva. Mina praegu seda ei soovi teha. Jätan selle sammu vahele. Ja soovin nüüd hakata looma endale uut plakatit. Siit alt on nüüd kohe näha, et keskkond ise pakub mulle erinevaid võimalusi, et kas sellist postrikujulist või sellist teispidi paigutusega ja siis erinevaid juba valmis tehtud põhjasid siin. Päris suurel hulgal. Nii mina valiksin nüüd selle päris tühja põhjasid, et ma ei soovi, et mul oleks midagi ette tehtud ja avan selle põhja. Kohe hoiatan ette, et see võib natukene aega võtta, sest et kuna siit ma juba ütlesin, et on hästi multimeedia rikas. Nii ja mul on siia pandud nüüd mingisugused näidis asjad peale, mina neid ei soovi ja ma lihtsalt klõpsen nende asjade peale. Ja panen nad prügikasti. Nii. Nüüd on mul tühi leht. Ja nüüd ma saangi hakata kujundama oma plakatit. Siin üleval on nüüd näha tööriistad, et ma võin lisada teksti, graafikat, pilti. Siis on siin minu seinakujundus, lehekülg, heli, video ja ka muidu andmeid. Nii, ma alustan seinakujundusest. Võtan pool ja... Nüüd ma võiksin siia ise oma pilti üles laadida, vaid ka mina lähen siia galeriisse ja vaatan nüüd, mis see galerii mulle pakub. Et siin on igasuguseid erinevaid stiile, et võtan näiteks mingisuguse stiili kausta lahti. Vaatan, mis ta mulle siia pakub. Noh, näete, no võtan näidiseks võtangi selle sama, mis ta mulle siia praegu pakub, aga ma võin muidugi neid otsida läbi mitmete lehekülgede, et mida ma siis sooviksin siis kasutada. No mulle meeldis see kõige rohkem, vajutan siia use it. Nii, taust on mul nüüd valmis. Taust on mul nüüd valmis ja nüüd järgmiseks ma lisaksin siia mingit teksti. Nii, võtangi siis teksti. Nii, ja valin siis kõigepealt selle teksti kujunduse. No, ma võtan sellise kõige lihtsama praegu. Kõige lihtsama teksti kujunduse. Nii, ja vaatame, kuidas ma selle teksti siia peal nüüd saan. Tekst nüüd kadus kuhugi siia alla ära, aga võtame uuesti. No, võtame ikka ABC teksti. Nii. Ja nüüd tekiski, ma nüüd pandki tähele, et siin tuleb hoolega kogu aeg vaadata, et kuhu see tekstikass tekib ja seda saab siis tegelikult siin ju nihutada. No mina panen siia keskele ja mina mõtlesin, et ma teeks Tallinna kohta ja kirjutan see pealkirjaks Tallinn. Nii ja siit on mul võimalik siis valida teksti fonti ja suurust siit kohe. Et peaksin selle teksti tegelikult ära märkima. Nii, ja vaatame, kuidas see suurus siis läheb. No, läkski kohe niimoodi hästi suureks. Ja siis võin siis värvi ka veel valida. No, teeme siis näiteks niisuguse sinise. Ja kui mulle siit miski ei meeldis, ma saan ta prügikastist ära kustutada. Ja siit näite nooltest ma saan teda keerata. No, tahangi, et see tekst oleks natukene viltu. Ja hiirega saan teda siis siin liigutada. Nii, ja nüüd kadus mul tööriista kast ära ja see ongi tegelikult siin samas, tools all. Nii, võtan lahti ja
panen siia ka lisaks mingisuguse graafilise kujunduse, näitan lihtsalt, missugused võimalusi siin on. Et ma võin igasugused nooli lisada, märke. No ma panen siia ühe linnukese endale, et las see linnuke olla mul siin nüüd siin kaunistuseks siin lehe peal. Et sellised kaunistusi saan ka panna ja seda siis väiksemaks nurgast venitada suuremaks, nii kuidas mulle parasjagu meeldib. Nii, fotode lisamine. Fotode lisamine toimub niimoodi. Võtangi siit foto lahti, image alt. Ja mul ei ole siia mitte midagi üles laetud, kuigi ma saan siia üles laadida. Aga mina mõtlen, et mina otsin kohe siit Googlist ühe foto. Panen siia näiteks pealkirjaks Tallinn. Nii, ja vaatan, et missuguseid Tallinna pilte mulle siia alku otsitakse. Oho, näed, päris palju tuli mulle, tundub, et mulle meeldib see. Valin selle ära ja nüüd natuke läheb aega, kui siia nähtaval ilmub ja nüüd ta küsib, et kas ma tahan raami ka lisada. No vaatame, mis raami ta mulle siia ümber pakuks. Ma võin ilma raamita muidugi ka panna, aga raam annab sellist graafilist kujundust juurde. Nüüd läksin natukene aeglaseks see asi. Ma jätan selle raami praegu ära ja panen lihtsalt, et kasuta seda fotot. Ja nii ootame nüüd natukene, kuni ta selle lahti kerib siia. Nii, foto on mul selle alla poole lisatud ja vaatame nüüd ka veel siit, et mis ma siia veel seal lisada. Võtan jälle selle tööriista kasti lahti ja vaatan, et kuidas siia saaks lisada siis video. Võtan video ja video ma saan siis kohe YouTubeist võtta, kuigi ma saan tegelikult siia ka üles laadida ja linkina lisada. No otsin ikka seda sama Tallinna videot. Nii, otsime, vaatame, mis ta mulle siit leiab. No siit on nüüd natukene raske praegu vaadata, et missugune see hea video oleks. Tegelikult ma tean, et see on päris hea video. Valin selle ära. Nii, ja nüüd võin ka talle panna ümber siis raami. Nii, vaatame, võtame nüüd sellise. No, võtame sellise raami, see sobiks nagu minu selle kujundusega ka. Ja võtan jälle use it ja ta läheb siia Klocksteri lehele mulle. Ja nüüd ma saan hakata seda siin jälle paigutama. Näiteks, et ma ei soovi, et ta nii suur, teen ta väiksemaks. Lohistan ta sinna kohta, kus mulle parasjagu meeldib, et ta oleks. Et niimoodi ma siia oma seinale paigutangi kõiki neid asju, mida ma siia paigutada soovin. Nii, video ja fotode puhul ma juhin tähelepanu ka veel sellisele asjale. Et ma saan siit alati ka vajutada nupule grab ja oma siis kaameraga siis kas lindistada siia endale video või teha fotot. Nii, ja ma võin siia siis ka seda audiot lugu lisada. Siin on nüüd niimoodi, et ma kas panen linkina, räägin praegu ise siit sisse või laena audio ülesse. Nii, no kujutame nüüd ette, et minu see Klocksteri on nüüd valmis, et mul on kõik vajalikud asjad peal, mis praegusel hetkel muidugi kõik ei ole. Nii siis ma lihtsalt salvestan. Salvestan ta ära. Nii, ja panen talle siis nime talle. No näiteks ma olen Tallinna kohta tehtud, panen Tallinn. Nii, ja nüüd võtab natukene aega, kuni ta mul on salvestatud. Ja pärast salvestamist saan ma teda jagada. Nii, saan siia ka veel märksõnad juurde panna, otsustada, kas ta on avalik või privaatne. Mina panen praegu privaatne, sest ega ta mul päris valmis ei ole. Et ma teeksin teda edasi ja siis paneksin avalikuks. Nüüd lõpeta salvestamine ja siit ma saangi kohe selle linki, millega ma saan seda jagada. Või siis lähen tagasi redigeerima või vaatan oma plakatit. Niimoodi töötab Klocksteri.